Жизадан қачамас. Қырым прокуратурасы мәжіліс рейсінің муавины Эльми Умеровның қанунсыз тақыбыне аляқасы олған ярымаданын сабық прокурорына қаршы қабатлай жүсінетіні мақкемеге еллады. Мүлдірілгені кебей сабық прокурор Дәлет Хайлігі мәдісі бойынша қабатлана. Оның ярымаданын ижалжы акимиеті тарафына кечіп, Украинаға қаршы арекет еткеніні таздықлаған дәлелер бар. Шу жүмледен Эльми Умеровның жинайы іші мәлуматларының қаплағыны еткеніді. Дейлер прокуратурада.